You will be ready to talk about the thing you like or enjoy and to ask about other people about their like and dislike in Spanish. Take a look at this example. Me gusta el fútbol. Me gusta el fútbol. I like football. Let's classify the words in the sentence. Let's classify the words in the sentence. Me gusta el fútbol. Me gusta el fútbol. Me, indirect object pronouns for yo. Gusta, verb, is a verb. Fútbol is the subject. So me is the indirect object pronouns for yo. Gusta is the verb and fútbol the subject. I like fútbol. I is the subject. Like is the verb. Fútbol, direct object. As you can see, the way the sentences are created in Spanish is totally different from English. These are the indirect object pronouns in Spanish. Yo, me, tú, te, él, ella, usted, le, nosotros, nos, vosotros, os, ellos, ellas, ustedes, les. Yo, me, tú, te, él, ella, usted, le, nosotros, nos, vosotros, os, ellos, ellas, ustedes, les. After choosing the right indirect object pronouns, according to the person that likes the thing, it's time to conjugate the verb. Check this example. Me gusta el fútbol. Me gusta el fútbol. I like football. Nos gustan los helados. Nos gustan los helados. We like ice cream. Os gusta el deporte. Os gusta el deporte. Do you like sport? Also, we sometimes use prepositional phrases in order to clarify who likes the thing. Because, for instance, le could refer to él, ella, o usted. These are the prepositional phrases you will find in Spanish. A mí, a ti, a él, a ella, a usted, a nosotros, a vosotras, a vosotros, a vosotras, a ellos, ellas, ustedes. These are the prepositional phrases you will find in Spanish. A mí, a ti, a ella, a ella, a usted, a nosotros, a nosotras, a vosotros for masculine and a vosotras for feminine. A ellos for masculine. A ellas for feminine. A ustedes. Dialogue with me gusta. Dialogue with me gusta. Diálogo con me gusta. ¿Qué haces los fines de semana? ¿Qué haces los fines de semana? Los fines de semana voy a la piscina. Los fines de semana voy a la piscina. Me gusta mucho nadar. Me gusta mucho nadar. ¿Vas solo o con amigos? ¿Vas solo o con amigos? Prefiero ir solo. Prefiero ir solo. Pero a veces voy con un amigo. Pero a veces voy con un amigo. ¿Y qué te gusta hacer los domingos? ¿Y qué te gusta hacer los domingos? Depende. Prefiero estar y ver una película en Netflix y no hacer nada. Depende. Prefiero estar y ver una película en Netflix y no hacer nada. Pero algunos domingos voy al cine. Pero algunos domingos voy al cine. Prefers. In Spanish, preferir. Gustar más una cosa que otra.
before or the present. Prefers means to like or to prefer in Spanish. Yo prefiero. I prefer. Tú prefieres. Tú prefieres. Él prefiere. Ella prefiere. Nosotros preferimos. Nosotros preferimos. Vosotros preferéis. Ellos prefieren. Ellos prefieren. You can also say, to refer to the feminine, ellas prefieren. Does mean that they prefer the feminine, to refer to she. But in plural, they prefer, ellas prefieren. Dialogue with me gusta. Diálogo con me gusta. In this dialogue, you will listen the real conversation in a fast way. ¿Qué haces los fines de semana? Los fines de semana voy a la piscina. Me gusta mucho nadar. ¿Vas solo o con amigos? Prefiero ir solo, pero a veces voy con un amigo. ¿Y qué te gusta hacer los fines de semana? Depende. Prefiero estar en casa y no hacer nada, pero algunos domingos voy al cine. Increíble, qué vago eres. Now you're going to listen the same dialogue in a slow way. ¿Qué haces los fines de semana? ¿Qué haces los fines de semana? Los fines de semana voy a la piscina. Los fines de semana voy a la piscina. Me gusta mucho nadar. Me gusta mucho nadar. ¿Vas solo o con amigos? ¿Vas solo o con amigos? Prefiero ir solo. Prefiero ir solo. Pero a veces voy con un amigo. Pero a veces voy con un amigo. ¿Y qué te gusta hacer los fines de semana? ¿Y qué te gusta hacer los fines de semana? Depende. Prefiero estar en casa y no hacer nada. Depende. Prefiero estar en casa y no hacer nada. Pero algunos domingos voy al cine. Pero algunos domingos voy al cine. Increíble. Qué vago eres. Increíble. Qué vago eres. Now you're going to listen again, and you're going to guess which words are missing in the dialogue. ¿Qué hacen los fines de semana? Los fines de semana voy a la piscina. Me gusta mucho nadar. ¿Vas solo o con amigos? Prefiero ir solo, pero a veces voy con un amigo. ¿Y qué te gusta hacer los fines de semana? Depende. Prefiero estar en casa y no hacer nada. Pero algunos domingos voy al cine. Increíble. Qué vago eres. No quiero. Otra vez. You're going to listen again. ¿Qué haces los fines de semana? Los fines de semana voy a la piscina. Me gusta mucho nadar. ¿Vas solo o con amigos? Prefiero ir solo, pero a veces voy con un amigo. ¿Y qué te gusta hacer los fines de semana? Depende. Prefiero estar en casa y no hacer nada. Pero algunos domingos voy al cine. Increíble. Qué vago eres. Otra vez. Again, ¿qué haces los fines de semana? Listen again. ¿Qué haces los fines de semana? Los fines de semana voy a la piscina. Me gusta mucho nadar. ¿Vas solo o con amigos? Prefiero ir solo, pero a veces voy con un amigo. ¿Y qué te gusta hacer los fines de semana? ¿Y qué te gusta hacer los fines de semana? Depende. Prefiero estar en casa y no hacer nada, pero algunos domingos voy al cine. Increíble. ¡Qué vago eres!
The translation would be, what do you do on the weekend? On weekends, I go to the swimming pool. I really like swimming. Do you go alone or with friends? I prefer to go alone. Well, sometimes I go with a friends. And what do you like to do on the weekend? What do you like to do at the weekend? It depends. I prefer to be at home and do nothing. Well, some Sundays, I go to the movies.